Assis au pied de l'arbre gravé, Lina et Malik observèrent le silence. Pas besoin de mots, leurs mains enlacées parlèrent pour eux. Autour, les feuilles d'automne dansaient lentement. Malik sortit un petit carnet, jauni par le temps. À l'intérieur, des dessins, des mots, des promesses écrites à deux, il y a longtemps. « Tu te souviens de celle-là » dit-il en lui montrant une phrase. « Ne jamais oublier où tout a commencé. » Lina sourit, les larmes aux... Des années plus tard, ils revinrent. Mais cette fois, à trois. Le petit garçon, curieux, courait entre les arbres, riant aux éclats. Malik le suivait du regard, tandis que Lina tenait un panier rempli de souvenirs. Le vieux carnet, des photos, une petite pelle. Arrivés près de l'arbre aux initiales, ils creusèrent un petit trou. Ensemble, ils plantèrent un jeune arbuste. « C'est notre arbre à toi », chuchota Lina à leur fils. « Comme le vôtre » demanda-t-il. « Oui, parce que l'amour, ça pousse. » Et dans la lumière dorée, 2 générations laissèrent leurs racines dans la forêt. Des années plus tard, le petit garçon était devenu un homme. Ce jour-là, il revint seul, dans la même forêt, avec une lettre pliée et une fleur séchée. Il s'arrêta devant les 2 arbres, le vieux chêne gravé L plus M et le jeune devenu fort. Il s'assit entre eux, ferma les yeux et écouta le silence. La lettre disait « Si jamais tu te perds, reviens ici. L'amour te guidera. » Il sourit, les yeux brillants. Puis il glissa la lettre dans une cavité de l'arbre. Car certains héritages ne sont pas bruyants. Ils vivent. Des années plus tard, une jeune fille en robe claire se promenait dans la forêt, appareil photo autour du cou. Elle s'arrêta, intriguée, devant un arbre imposant, marqué L plus M, puis découvrit un deuxième, plus jeune, à ses côtés. Curieuse, elle glissa ses doigts dans une cavité du tronc et trouva une lettre. Elle la lut à voix basse. « Si jamais tu te perds, reviens ici. L'amour te guidera. » Elle leva les yeux, émue sans comprendre pourquoi. Mais au fond d'elle, quelque chose venait de s'enraciner. Et ainsi, la forêt transmettait encore, en silence, l'écho d'un amour ancien.